Les disciples posent la question à Jésus-Christ sur la destruction de Jérusalem à la venue du Fils de l'homme. Jésus dit, quand vous entendrez parler de guerre et de soulèvement, ne vous effrayez pas, car tout cela doit arriver d'abord, mais la fin ne viendra pas aussitôt après. Du suspense chimique. Or, avant sa naissance, on entendait parler de guerre et de soulèvement.